Dobry wieczór, Buczko Jezus Chrystus a pomaj Bo. Witajcie do naszej kuchni. Dziś chcę wam pokazać, jak się najlepiej jeden koktajl namieszacie. Wiem, że wy może będziecie z piwem siedzieć, ale za nasze żony. Jeszcze tyle szkoły nie mam. Co za to trzeba? Jsem si šorene napisał. Jako prvně filet rukola podajcie chłopacze celeka, to jest za niedzielu, za kuchniu, za wareno. Co trzeba? Nitko, jo, szklencu. Najlepiej wino w szklencu, so to też nešto za łuczko ma. Jedną palencu szklenczku, so byście si mogli wszystko bdere odmierzyć. Co przyjdzie noc. Zapoczynamy z jednym syrupem. W tym padzie mam grenadinu, runy tak je na samoczynę na bozanka na przykład, z zarodki. To jest nikak jednory balenczk. So. Potem, jako przychodne mam, co żony rady pija? Wiem, sekt. Sekt przedsodzia. Proszę zimne stajeć, ten sekt odczynić, takie są susza. Z lewą ruku jarczyć, z prawą ruku dzierżyć. A nie, Formel 1 nie, poskajcie. Napienić, takle, nikak na bilik. To będzie ten sekt. Co się miesza? Oranżowa bryczka. Oranżowa bryczka. Tu ci ja zabo. Czekajcie proszę, dżum spieszny junu do pince. Marko! Ma! Co ty czyni? Sekt. Tak, Joelczkece. O, kamera. Allo, hola chicas, mi nombre es Juan Angel. Ja Marco, co to czynim, nie wiem. Sekt, grenadina, taki Kinderpunsch. Jom dolby alkohol nuc, stał ma. Tequila z Mexico! Najlepszy alkohol. To będzie moje pecz. Jednory. Jednory. Hola. Co ty się dzieje, czynisz? Chica. Jolka? Okej. Da. Wiele wesela wam na Jolka. Ja pójdę neke zas. Adios amigos. Proszę olejcie za czekanie. Tu mam oranżową bryczku, kotusznikę. Co to jest? Gdzie ta kija blesza już inne. Co ja tu pił? Nie wiem. Szojene. Oranżowa bryczka. Ja mam oranżową gesprejene, jo se może runie tak zać też ananasowa bryczka. Coś doma macie? Pone przemyśleć. To są odcinane. A napenić aż do jole. Z tym ja najpierw połunę. Wszystko nucta, co jest susza. A netko trzeba ma jeszcze nic garnitur. Ja budu začine jabłko ze zarodki. Momencik. Marko! Marko! Ty doma? Co z tobą wodka pić? Marko! Jest tu nie. Marko, w kuchni. Katastrofa. Koktajl. To
Ale może wodka nuť za Marko. To je vedro vonka. Kajž v Sibirske. Vodka. Jeden za Marko. Jeden za Dimitri. A jeden za Michal. Dobro. Viš, Marko tady nejo. Jak zase půjdu von do zimu. Do svidania. Tu zase jsem s čerstvým jablkom, ze závodky a s veľkým českým nožom. Prošu odkrajče takú šľavodku. A ze tutej šľavodky jenom malku zase vukrač. Zamôžete to jablko takhle veľkotne nuc pojasniš. A netko přinže tu dybk na tym i. Každý z nás má bazilikum rostlinku ve svojej kuchničce stejo, ale tutaj prošu odštípče jedne vopeško, nedomno činže. A štuž má najprv lod do nápoja. Jo. To je tiež bežo, ale lepe jo. A netko te vopeško hore a te môžete na koncu rejne rozkusať. Veľkotné babka. Čo je to nejaké také veľa vodo? Čo je? Hamo. Toto je lepa, som si ja myslel. A što so najlepiej k tomu hodí? Lubi ľudia jedna krupiana ze smolic statoka. Tož, dajte si dále ľúbiť a zesvodeť. Božeme!